रूस के द्वारा एक बड़ी जानकारी, रशिया पहुंचे थे म्यांमार के आर्मी चीफ। उनके जाने का फायदा और उनके जाने के बाद उन्होंने जिस तरह से व्लादिमीर पुतिन और रशिया की तारीफों के पुल बांध के यूक्रेन के खिलाफ रूस का साथ दिया, बड़ा खुश हुआ पुतिन और पुतिन ने ऐलान कर दिया। पुतिन ने कहा कि हम छोटा nuclear power plant Myanmar में बनाएंगे। Toi nuclear banaibó hoddé nin, ziín uggúa Bormár mazé nuclear program goríbou añkor, nuclear power plant banaibóu añkor. Iín ítarar faida asé dé, hétolla banaibóu hoddé. Kiyólla Bormár mazé uranium beci asé. Ar uranium íbaré neelai nozané, ar loi nozané, faida hásil gorí nofarér. Hísafe Raciyaye théng golai dedde. Mani faida hásil gorí fare fán. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Arkanor bacinda ókkol? Ere ziín video dahá dar iín óilde añárar Bormár military Min Aung Hlaing hoddé íba, military general Min Aung Hlaing hoddé íba ariya. Te íba giyé dé Raciar mazé. Te ere social media mazé fúna za dé añárar koumor hodún fadda hodún manúic asé dé, ziíne social media mazé bicí hotá hoó, bekar bekar hotá hoó. Ítarar kissú comment, ítarar kissú hotá iín fúniyóre video íba banadar. Kiyán hoilé duniyainar mazé ehón dui torfá policy soler. Dóro Amerikar mazé duwá politics siyasot goré dé endilla duwá group asé, duwá party eriya. Toi party Donald Trump or gó aile mottor siyasot aró dhil ói zagói, uba aile mottor aró dhil ói zagói. Endilla endilla eriya. Yián noya noya Donald Trump aiyóre hondilla siyasot bodoli giyé yián onora hoi faro. Te yíayo duniyainar mazé duwá siyasotor line asé. Uggúar mazé Amerikar gulam bonon, Yohudi Nasarar gulam bonon, England or mazé zaiyóre nationality lon, Amerikar mazé zaiyóre nationality lon, tarár zuta lekón, tarár zutar mazé sóida don, iín añárar koumottún faa za, añárar koumottú asé. Hétolla buliyóre añárar koume 70 bosór foijjonto mehénnot gorédde, Yohudi Nasarar age zaiyóre sóida dedde. Yohudi Nasarare rakí fuainno sini tuwa salam gorédde endilla sóida dedde. Tarár gulam bonibálla kucíc gorédde. Hétolla buli aijja añárar koume decór hók nofar, dec nofar. Ehón zodiyóre añárar koumor siyasot areggúa group uçíyóre añára Yohudi Nasarattún insáfo nosai, bisaró nosai, taráre bisaró nodiyum, ítarar loi añárar loi honó baza nái, hénko zodi areggúa noya goríyóre zodiyóre political siyasot group banaiyóre noya generation ókkole zodiyóre ehón Raciyar ikká kodom maille, Iranor ikká kodom maille, Cainar ikká kodom maille, añárar koumor bisar ennán, añárar koumor insáf ennán, hók ennán loi dite one-tour befar mazé ói zaibi. Tétolla añárar koumor hodún munafek siyasotdan ókkol asé, ziíne nobuzíyóre bonnam goré. Toi añárar koumoré genocide goijjíl bóille Bormár uggúa nosól íba uggúa Rekaing hoddé uggúa zat asé dé, Rekaing feñir mazé Rekaing hoddé ítara añáráre genocide goijjé dé. Te Bormár military rule asé, ítarar order asé. Mogor aksoriyot beci issá añáráre genocide goijjé dé ere ítarar át asé dé. Buzí faijjó né? Te ítara rule asé nái dé no, ítara order diyé. Te ítare kiyólla Raciya mazé zaiyóre nodórer, Raciya turar baf niki, turálla buliyóre ar zone, ar uggúa tarár project ókkol asé, tará dhoóñr dhoóñr endilla monsuba ókkol asé, tará endilla dhoóñr dhoóñr thiañ ókkol invest goijjé. Te hére zaiyóre tuáñrar baf niki, tuáñralla buliyóre Raciyaye Min Aung Hlaingoré dóitto. Tuáñra 14 bosór foijjonto giya, 70 bosór foijjonto Raciyar uddá Cinare gail di aiccó. Tuáñrar giya bóin dila niki? Hotá endilla gorí gorí hoó no foribó, ela social media mazé asé din dinore. Te tolla hoómodde, Amerikar mazé Netanyahu zaiyé dé Netanyahuré no dóre, tuáñrar bafe. Tuáñrar baf Amerikat asé dé íte Netanyahuré no dóre, tuáñrar baforé, tuáñrar cóñço baforé no dóre. Tengil óile onniya. Tuáñra 70 bosór foijjonto Yuhudi Nasarar gulami goríbolla kucíc gorédde, tuáñrare aijjó gulam ná bana, kutta edde ná bana. Háñcor mazé zailé duwá horat zahát de dé. Ere ziín siyasot goré añárar koumor, Amerikar mazé uggúa endilla US fund buli hoiyóre uggúa thiañ de. Íballa buli ere añárar koumor lidar ókkol iín zai zaire gulami goré de eçé. Háibolla. Kintu kessú faile hái fariban, tarár beçi fuain fali fariban, fuain fali fariban. Iín óilde siyasot endilla, iín honó siyasot noó, iín faltu ókkol. Te ibá óilde uggúa cóta don, cóta don Raciyat giyé de yíanor mazé bicí faida fair, bicí faida gorí farer enkor Bormar sorkar eriya, Bormar ehón asé de sorkar íbattún bicí faida óibo enkor. Kiyá hoilé íba mazé bout dhilla dil ókkol goijjé, ziínor mazé endilla jet biman ókkol, ar endilla larair sóru saman ókkol, endilla nuclear, endilla power ókkol, Raciyaye eçé goríbo enkor. Ar endilla dhoóñr dhoóñr port ókkol banibo enkor, ziyánor zoriya Raciyaye faida hásil gorí fare. Toi Raciyattún lagedde ki en hoilé faida. Toi itattún lagedde ki en hoilé átiyar. Itattún lagedde ostro lagedde. Gom gom ostro ókkol. Te añárar koume ziyán, añárar koumor ekkán endilla foñsa policy asé, foñsa siyasot asé. Yián óilde fet falon policy. Siyasot, Rohingyar siyasot óilde fet falon policy, fet falon siyasot. Zentún tó ebbiyañta gúri gari tarár siyasot aiyóre thike de honnúa mazé en hoilé, ebbiyañta fettór mazé nizor family solar mazé, nizor family re keéngorí torki goríbo, keéngorí Europe Amerikar mazé aiyóre settle óibo, gulam bonibo, endilla jasusi goríbo, tabbe goríbo, dalali goríbo, endilla nizor koumoré hóti goríbo. E iín añárar koumor policy. Añárar koumottú policy iín nái, ziyánor zoriya faida hásil gorí fare. Toi duniyar zikká siyasot hoó de nán, zikká faida deké, íkka zade yiánoré hoó de siyasot, yiánoré hoó de idea, yiánoré hoó de demak. Toi zibá cóta don eçé giyé, só dhoóñr dhoóñr Raciyar jeneral ókkolor fúañti tiyai tiyaiyóre foto maijjé. Toi baade ere bicí mani kúci óiye, Bormar sorkar faida gorer.